Uno munsi mwese mwaje ahabona muri kumwe. Ahandi ho hariho ari kuvuga ngo yabocabona yuko jewe ntakomeye ndi kumwe na naka. Vyerekana urukundo. Rero ndakingurukiye cane. Nagira nshimire cane cane Mukombozi. Mukombozi yaraje aranyegera, arashikiriza iki ciyumviro: ivyo vyoshoboka? Burya murashobora guhura? Ati birashoboka, nyiganira twumve. Ndamutumako ku kirimba, arabinyiganira, numva ni bizima. None nimurabingena ari bizima. Mumukomere amashyi cane Mukombozi, mukomere amashyi cane. Ndashimira Imana kandi ko uyu munsi ubaye w'imboneka rimwe, nanjye ndi umujama wo gwaruka. Kuko urwaruka rwinshi muri mwebwe ubu turandikiranira, tukamenyana. Mbere rero ndonke n'akanya ko gukeza Bface. Bface nagiye mbona nyandikira akabaruwa ngo ndagira ndagutumire ku rubanza rwanje. Ntuba ko turabaza aho bukera n'abaruwa kugwiwe. Turiko turaganira, casanga aba banyempano basigara bagwizatunga nabo bararima bakorora. Bface yarambwiye ati uranyendera uze kuraba nanje aho nororera. Murumva yuko iterambere riko riradutwaramwo nuku nyene. Ndashima cane. Tigige waracerewe, we nagutumye katarihuri, uravyibuka uca uribagira. None ko baca umugani ngo nta musiga inka mw'igabiro, turuca gute? Mutima wari wagihenga, mutima yamwe, umutima amahoro, mutima. Kandi usigara umusalamu ariko rero salamu alaikum takubi. Bujumbura oye! Gitega oye! Butanyerera oye! Buhumuza oye! Burunga oye! Ukwikukira oye! Nyiricyubahiro Mana mushobora byose, wewe nyene urukundo, nyir'impuhwe n'ikigongwe, wewe wakunze Uburundi n'ubu ukaba uri hagati yacu, nuhabwa icubahiro imyaka yose. Nka nyakubahwa mufate ivyicaro, abafise aho bicara. Ba nyakubahwa mwese, Barundi, Barundikazi muteramiye uyu munsi mukuru udasanzwe wo kwikukira, umwe umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, banyempano b'imico n'akaranga turi kumwe ngaha muduteramishije mwese, Banyabujumbura, tugira amahoro, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Uno munsi nta majambo menshi, n'akanyamuneza gusa, n'akanyamuneza kuko birahaye biraboneka yuko koko Uburundi bwasubiye ku ntahe yabwo yo kwikukira. Abarundi baratanguye kuboneka neza kandi biyerekana ko bakunda igihugu cabo. Abarundi bariko barerekana urukundo rwamye rubaranga guhera kera. Ibi abanyempano b'imico n'akaranga bariko baratugirira. Niwo muco wa kera, aho Abarundi bakorera hamwe, bagashyira hamwe, bakagira ikibiri. Abarundi ba kera barakunda igihugu cyabo gushika naho mbere n'abakoroni, kugira ngo bashobore kuducura bufuni na buhoro, Abarundi bagwanye n'Ubudagi imyaka 7. Ndetse harabaye n'Abarundi bitangira igihugu, na cane cane ngaho bo turibuka intwari Bihome yavuze ati: "Hako umwami apfa, Uburundi bwa butakaye, ni jewe nemeye kubwihebera." Niwe yatumye haca haba ibiganiro, kuko byari byabananiye yuko igihugu c'Uburundi bagifata. Mwene iki gihe niho duca twibutsanya rero akaraga k'abakera, imico yabo. Umurundi wese yari ingabo, Umurundi wese yari ingabo ikingira igihugu. Nta mugabo n'umwe yari ariho atagira icumu n'umuheto. Umugabo niyo amaze urubanza yagenda yitwaje icumu, kuko yabagavye azi yuko urugamba rushobora gutangura. Abenshi mwarutse ubu ntimuzi igituma bavuga ngo inzoga y'amacumu. Umugabo agiye ku rubanza yagenda atwaye icumu kugira ngo yikingire ahageze, ndetse umwasi ateye acaja ku rugamba adaciye muhira. Mugabo ashitse kwa nyene urubanza, niwe yaca avuga ati: "Nanje ubu nije ndabacungerera umutekano, zana ayo macumu yose yanyu." Ngira ngo murabizi, no mu gisoda ugiye mu yindi kambi baca bakira cya kigwanisho ufise, bakakikubikira, bakazokigusubiza ugiye. Nabo nyene kwari uko, akabazimana, bakanywa, bakarya, hanyuma hageze yuko aheza kubazimana, hariho inzoga ihereza bayita amacumu, kuko yaca avuga ati: "Ubu sije nabacungira umutekano, agerayo amacumu yanyu, mufate urugendo." Nico gituma bayita inzoga y'amacumu. Umugabo kandi nico gituma no mu rugo iwe niwe yaryama ku rwinjiriro, kuko icumu ryama riri impande yiwe. Kigingi yavuze ngo abagore n'abagabo kungana, byarashitse naho nyene aho kera. Murazi ko baba mu nzu za mitego z'ivyatsi. Hanyuma rero umugore avuga ati: "Turangana." Umugabo acavuga ati: "Ko tungana rero, ubu nawe niwe uryama mu rwinjiriro." Hanyuma wa mugore aravyemera. Hakaba hari hateye ifisi kuri uwo mutumba zitwara impene. Hanyuma wa mugore aza yumva ifisi iriko iraroha, iriko irondera impene, ngo: "Vyuka wa mugabo, uje gutabara, ifisi igira dutwara impene." Wa mugabo ati: "Oya, genda wewe nyene muhangane, ntiwavuze ko tungana?" Hanyuma umugore atwegenda, arajugumira, arajugumira. Hanyuma umugabo aca icumu ryiwe ati: "Reka genda kwereke." Arasohoka, agira Imana asanga ya fisi iragiye. Aca afata rya cumu, aritera mu gitoki, ati: "Ndaguhaye, nzoza kuraba muvyimeje." Wa mugore ati: "Urayishe?" Ati: "Ndayishe." Ati: "Bwa bundi abagabo muri bikoko." Aca aremera yuko umugabo ari we azoryama ku rwinjiriro. Kera rero Abarundi bose bari ingabo kandi bariguye igihugu. Abarundi barakundana, nta Murundi yasegerereza, kuko niyagize ibyago bacamutabara, bakamuterera, bakamugemurira. Ubu vyaye amahasa, baca baza gukeza amahasa kugira ngo umukenyezi yibarutse ntagire urubutiro. Mu Burundi niyo ugize ibyago, inkuba igakubita inka zawe, baca bagushumbusha. Urukundo rwari ruhari. None rero urukundo muriko muratwereka na karorero. Mwebwe mwari abantu umwe wese yokwihahira. None uno munsi mwese mwaje ahabona muri kumwe. Aha niho hariho ari kuvuga ngo yabocabona yuko jewe ntakomeye ndi kumwe na naka. Vyerekana urukundo. Rero ndabakengurukiye cane. Nagira nshimire cane cane Mukombozi. Arongera arashikiriza iki ciyumviro: ivyo vyoshoboka? Burya murashobora guhura? Ati: "Birashoboka, nyiganira twumve." Yamutumako ku kirimba, arabinyiganira, numva ni bizima. None nimurabingena ari bizima, mumukomere amashyi cane. Mukongozi, mukomere amashyi cane. Ndashimira Imana kandi ko uyu munsi ubaye w'imboneka rimwe, nanjye ndi umutama wo gwaruka. Kuko urwaruka rwinshi muri mwebwe ubu turandikiranira tukamenyana. Mbere ndonke n'akanya ko gukeza B-Face. B-Face nagiye mbona nyandikira akabaruwa ngo ndagira ndagutumire ku rubanza rwanje. Ntuba ko turabaza aho bukera n'abaruwa kugwiwe. Turiko turaganira, casanga aba banyempano basigara abagwizatunga nabo bararima bakorora. B-Face yarambwira: "Turangendera uze kuraba nanje aho nororera." Murumva yuko iterambere riko riradutwaramwo nuku nyene. Ndashima cane. Kigingi, waracerewe we, nagutumye katarihuri, uravyibuka uca uribagira. None ko baca umugani ngo ntawusiga inka mw'igabiro, turuca gute we nawe? Kigingi, nagara kubwira ya ntara vyahigana ari kuguha. None zoguha zibiri canke zoguha imwe? Nzoguhana zose, kuko wasavye inka iriko akadomo hejuru, iri itangurwa na i, hariko akaburungu hejuru. Urumva sinoguha i itagira akaburungu. Nzotwara inka rero yuzuye yikwije, kandi aho bukera nzotangwa gutembera mu gihugu, uzoca unyibutsa unyaruke, nturindire mu ndwi 2 zisubire guhera imwe. Ahandi hoho twaguhava usanga ari ubushuhe. Ndakengurutse cyane rero kuri uyu munsi. Avuze so w'amajambo menshi, ni umunsi wo kunezerwa, dutera inkuru, tuyaga. Naje nakagitse, naje ndimo jewe, ntimwatweze, naje mwatweze, mwatweze. Mutima ari hehe? Mutima sinamubonye. Ni benshi. Mutima nawe nyene naramugendeye, ndabona ko ari vyiza. Mutima wari wagihega? Mutima, yamwe umutima, amahoro mutima. Kandi usigara umusalamu ariko rero salamu alaikum takubi. Ndanezerewe rero cyane kubana n'abanyempano, kandi nshimira n'indongozi zitari nke zaje kubashyigikira. Kare umuvuzamuziki bacapfa ngo ni umubandi, none ubu umuvuzamuziki ni umugwizatunga, ni rurangiranwa. Reba, ababyifuza ni benshi. None rero ndabaketse, kuko niyo mugiye mu bindi bihugu ndabona ingene babakira, ndabona neza ko mwamaze guha ishusho nziza igihugu cacu. None ndabakengurukiye, mugume mugira umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru wo kwikukira mwiza ku Barundi mwese. Imana ibahezagire. Nagomba sabe nyaricubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, imbere yuko muva ngaha, yuko abaririmbyi twoja hamwe turirimbe turi ngaha, abahinga mu gufyatura agafoto bagafyature. Ndanamwibutse yuko yagabiye inkwavu, kandi bambwiye ngo zavyaye inka zine. Naje mu ndabe mubwire nk'abandi muvyeyi. Yego, sinari bwazo, nararindiriye. Uratuza nawe. Amashyi menshi nagabanye, abantu b'Imana, mumpe amashyi menshi, ndabaye mumpe amashyi menshi. Twagiye tuti akiri mundu, akiri mundu, akiri mundu, akiri mundu, ndaguhaye nayishimwe, ngutuye amaboko, ubwo itera katabonwa na bose. Ikirore cy'ubwiza ntangere. Twongeye kandi abaririmbyi. Bakwise Burundi, nanjye kwise buramuko. Saruwe neza, nyir'ubwino bwawe bigarutse. Amakuru yose aratumiza w'amayeri, imisozi, ibiyaya n'ibiyaga bigutatse. Iwe Burundi, uri umutima w'Afrika, nzogukunda gushika gupfa. Iwe Burundi, uri umutima w'Afrika, nzogukunda gushika gupfa. Urukundo rwakundiye abakozi bagize Imana babaho shuneri motera neza, zo gukunda gushika gupfa. Uruhongore rw'Abarundi bose n'amajambo mfise yo guhaya kayeyeko cikamirume weragiya wasokuru. Amakuru yose aratumiza w'amagere, imisozi, ibiyaya n'ibiyaga bigutatse. Ewe Burundi, uri umutima w'Afrika, nzogukunda gushika gupfa.